Slava tuleb oluliselt rõõmsama näoga kui Aivar, kes siit äsja lahkus. Slava palju õnne, suurepärane võit. Meeskond näitas täna vist selle hooaja kõige fantastilisemat mängu üldse. Aitäh, skoor on lõpuks leidsime selle väravasoone ka üles, et neli väravat sai löödud ja olen väga rahul meeskonnaga, väga rahul. Kolm kiiret väravat arvata võis, et Paide tuleb siia nii-öelda lõhkuma ja laamendama kohe algusest peale, sest koosseisu probleemid, mis Viljandi tuleviku kaardide tõttu kummitsid, olid sulle ju teada. Aga see, et mehed ülesande nii kiiresti täitsid, nägu oli sul päris laial raarul ikkagi peale 3-0. No jah, see, noh, muidugi 3-0 esimesel poolel lüüks aja jooksul ära löödud väravad, see üldiselt ikkagi matab vastasel kõik võimalused, eks. Et, kahju ainult, et ise lasime ühe lüüa, et muutusime ikkagi lohakaks, et see on ka üks selline koht, kus me saame jälle ühe kogemuse juurde õppida, et tahaks neid nullimänge rohkem saada, et need on vist ainult üks. Tulevikul peaks samamoodi olema üks. Kaitseliin on olnud jah, tõepoolest hädastel päris mitut kuhku sellel hooajal. See Novopašini hetk, kus ahjupärade üle mängis, kavatsed sa, Nikita, aga sellest ka personaalselt rääkida ja analüüsida seda olukord. No ma arvan, et meil on nii, see mängude kalender on praegu nii tihe ja kui meeskond võidab, siis ega, noh, siin reedel on meil jälle raske mäng ja Flora on meid ootamas Alle Kokk Areenal. Ma arvan, et minu mehed on juba nii piisavalt kriitilised ise, et vaatavad selle olukorra ise üle, et ma ei hakka, ma arvan, et neid praegu pigistama. On saadud küll juba pigistada. Aitäh, Slava! Palju edu järgmiseks mänguks!